Halleluiah. Nak phot dih vo le. Nai khat le la ngai kipat ci leng, ken nai khat hong zang leng. Cih dan hi ei. Nuam na sa hia guai? Na gei-ate na kilen la Happy Mother's Day na kici dih ve vua le. Maitai takin aw, maitai takin. Amen. Halleluiah. Gampalak pana ki-et bangin ah. Ok. Nong mu hia tun? Tun biakinn sung tung ta ngei le. Hong ciah ta vo. Hai le lungdam hang, tuni in ah Pasian hangin ah i thungetnate Topa nong dawng in ah cidam takin hong kimusak mate. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. In ah, cihtakin ah, i kihel zawh bel sawt e maw? In ah, mel mu loh tongsan. I zen, na sia sa luai. In ah, Topa in ah cidam takin ah tuni hong kimusak. In ah hiah lawmliante, mankhante zong in ah ko Malaysia tawlkhat na kithuah khin. In ah hih tengah kithuah kha kik, kimu kha kik. In ah lungdam mahmah hang. Hiah upate zong kician thei mahmah. Zan ni a na tukhawm in ah, a mit uh bang zeu kei ta. Kei le tha ngah lai kei. Bang cih mawk ding a kici kai ve vua. Hi in ah tuni nute ni ahihna tawh kizui in ah topic a omsa ahih manin i ut ut kigen thei lo ding ahih manin ah, tawmkha nute ni thu kuaman hong gen lo na hih manin ah tawmkha hong gen pak ning in ah, a photphot in ah biakinn i pai ciangah pen kikhawm dia pai lo dingin bia ding, ahih kei leh phat dingin pai leng i gawngsian kilaih photphot leh a nuam dia hi ve. Amen. Halleluiah. I kimuh ciang khawng a bang a keel khawng i mu dan khawng a biakinn sung khawng i lut ciang tua dan pen nuam lo. Amen. Hih ciang a, i veka i pai cianga pen, kei pen tuni pen ka hih ding banga le ci dingin, lasa dinga pai zong hi lo dingin, thungen dinga zong hi lo dingin, i hih ding pen, aw tuni pen kei a bia ding, a phat ding hi ngei, ci-a pai lehang pen i lungsim khempeuh tawh a kipusuak khia hi ve. Amen. Lawmten la sa sa, khawng ci ci na. Cim i cim cia tusuk zel. Cia i cim cianga i fung lem to zel. Ai na, kuaman fung khoih lo ding. Amen. Biakinn sung pen fung khoih nading hi lo. Kha Siangtho kikhoihsak ding. Halleluiah. Amen. Hi na, no teng tawh kimuh pen ka kha suak a suak ta hi ve aw. Nuamsa ngiat ing. Amen. Na gen lai, na maitai nai na kei suakta sak ngiat hi ve aw ci aw. Hiah, ka kimuh phet uh leh, Nu San Lun bang, nang kua khua na hia ka cih leh, Buan hi ngei ci cianga, Buan sia David Khamte tawh na kina, ka pute ve, Pung ci sin ka cih leh, koi, kilen pha lai ni. Hi zen ai. Mawk zen. Hi na, Pasian thupha hong pia. Mate, sanggamte zong kimusak, kha sungah innkuanpihte zong kimusak. Ahih manin ah, nakpi takin lungdam hi hang. I phatnate nuam hi, i lasakte nuam hi. Mate aw. Hi na, khangnote bel, Manglai Mangpau bel na khauh pai mahmah uh cin, ahi hang Zolai hilh kik kha nu, hilh kik huai kha nute cih mu ing. Limtakin ah Zolai sin kei a leh i lamalte kitukalh kei ta. Hi na, a ut a nuam a lengmang kei ta ahih manin ah Zolai zong kinak hilh mahmah ding hi hang. Amen. Khai leh nute ni pen bang hanga hong piang hiam? Bang hanga biakinn sungah nute ni kibawl hiam? Bang hanga nute ni pen biakinn sungah bawl kul lo hi a ci zong om. Bang tua Zomi Nam Ni bawl danin a pua hall khat khong kawmin ah bawl le hang cih khong zong om hi. Tua ciangin ah tua nute in angsuan nong neih lek lak uh paak maw? Tua khong zong a meaningful taka kisuang ahi ve. Maw, tua hi in ah, tuate pen tawmkhat cik khat a cianin ah gen pak ni in ah, i hun pen i i chairman hun pen nai nute ni zong special ahi teh, nai khat le lang val deuh khawng bek hi inah. En pen thugen khawng sawt i cihcih pen a chairman a hunpi hi a, nu Niang a gen nuam hi lo kai maw. Ei Zomite biakpiakna limlim nungah MMC Malaysia, MMC te nong sam inah, thugen diang sam inah. Tua pai toto, tua dan mah e, ei hi dan mah a zangkhawm e, inntekte tawh a zangkhawm uh hi inah. Ko ZCA te bel ci se leng, ZCA te bel i independent maw. Biakinn pen ei le ei hi lian inah, nai tul i zang zong a ei thu hi leuleu. A yang ko pen hun man mahmah hi leuleu ve. Amau pen tua hi lo inah hong dingding inah, chairman pan inah amah le amah bang teci panna hong kipia kei inah, la khawng thusuak khat neng inah, la hong san in khawng ci ta dih phot lai. Tua teng tawh pai toto inah, chairman hun pen nai khat le lang val bang hi ta e. Ding to inah, a kei pen hunpi ka zatna le nai khat khol lo ding, Pasian thu na duh leh tua pen na ngat dia cukup hi se. Na ngat dia. Na ngat ei Malaysia i phawk kikkik na dia cihna hi ei. Inah kei pen baru baru datang kai cia maw. Hi inah tua teng tawh hi inah i hun ko toi gawp ta e maw, i gen nop dan a kisuak ta ta kigen thei nawn lo. Hi inah mailamah ei zong a hi thei a leh tun pen a kipanpan hi ta hi ve. I vai khat peuh maw. Hi a mipi hun ahih cianga gentehna bang bulletin i zat leh laidal bei, ink bei ahih cianga chairman bei kul nawn lo. I biakka bulletin en dingin kahto setset ding. Tua pen ko Malaysia khawng a zong a zang khin maw. Hi inah tua hi leh i hun tampi tak save pah. Tua ciangah chairman dinga cia cit le yingzen a zong kithawi zong kul nawn lo. Amen. Halleluiah. Tua hi inah tua ciang i service khatah i tun hi i inntekte bang mau nai 10 pan nai 12 khawng hi ziau e maw mau. Phek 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 sa hi ziau. Hi inah ei zong tua dan a thu tamsak ding. Tua ciang biakpiakna, biakna le piakna, worship khawng bang paipai lel ding e. I kha, worship makaite inah mipi khempeuh pen a kha tawh Pasian kizom ta hi cih i muh matan worship paipai lel ding. Amen. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen Lucifer pen vantung pana leitungah a kiden suk khit cianga Pasian pen a cim hi kei ta hi ve. A phat ding om nawn lo, a kim a pam a bang om lo ci. Tua ciang hong tuaksuk inah Eden huana tung man hong mekmek leh mi suak ahi ve. I theih dingah mi i cih limlim sungah numei om lo hi e. Emai mi sungah numei om lo. Tuni pen nute ni a hiang a thu a maw. Numeite na kithanemsak kei unla. A hiang numeite leuleu pen bang om hiam cih leh la, Zo la, Mikang la khawng bang la khawng a dangte bel thei kha in. Ei Zo la lianah la kiphuah nak le pate la tawm khia mahmah hi ve. Tua cianga pate nia la sak ding pen nute ngaihna la sa leng la hi deuh lo khat. Pate a ci leng la tawm lua. Tua ciang nute pen itna a nak ngah lua hi uh teh. Amen. Lai Siangtho sungah bel emai mi sungah pen numei kihel lo. Hi mawk ahi ve. A hianga nak guh lakhia inah mi a suahsak ciangah pen numei ci leuleu ahi ve, tua pen mi ci nawn lo. Tua ciang numeite pen numeite hi uh teh. Amen. Tua cianga tun pen bel i vekin liangko kikim ta. Amen. Tang nidangate bang peuhmah numeite pulpit tung kahsak lo hi tangial mawk ahi ve. Suak nuam, gen nuam kei ta leh nuai kising kei dih lel ngel ahi ve. A hiang tun pen bel a suak dandan. Amen. Kha sawlna cihna gen thei lo pi bang ding to cingciang hi na. Dena ia ka tunu in a gen pen phamawh lo. Nute zong thu hong gen siam lo le cin zong senpi lo e maw. Gen siam lo lo ding phamawh lo. An thu ngen thei ding hi se ve. Amen. Tua hi na nute ni hong piankhiatna pen a tangthu danah century, 19th century, 1800 lai maw, 1800 lai inah Anna Maria Reeves a kici. Tua khat na om inah, amah pen September kha 30 ni, 1832 kuma suak. Tua cianginah Josiah Washington Reeves a kici tawh hong kiteng maw. Hong kiteng inah amau tang nei. Ci ni ei, pak i tom gen sung mahmah ni inah. Tua Josiah pen Methodist pawlpite i minister khat ahi ve. Pasian nasem khat maw. Hi inah amau pen amau i a pa nasepna tawh kizui a kipiang kawikawi ci ni maw. Kipiang kawikawi inah 1850 kuma Anna Reeves le a tanu Anna Reeves a kici le Grace Villa pen hong kiteng uh maw. Hong kiteng uh inah 1852 kum ciangah amau Webster kici na munah hong hi USA kawm teng khat hi ngel inteh. Tua tengah hong a pasal nasepna ah amau a nupa vuah hong kipia ung inah 1800 kim pawl ah maw. Tua tengah hong om uh. Inah tua an te nupa inah ta 17, sorry, kum 17 sungah ta 11 pan a lai a record na pen, a record ten zong a tih ciah thei lo inteh. 11 pan 13 ta maw, kum 17 sungah ta pen 11 pan 17 kikal pen suakkhia ding hi ci mawk ahi. Kum 17 sungah maw. Ahi hanginah a tua suakkhiate lakah a man pen li bek dam, li bek khankhiat maw, a dang khempeuh pen sihsuah ci mai ni maw. Sihsuah a kum cing lo a. Tua teng a puak tam lo tai cianga amah inah amau community ah pen bang thu hong gel hiam cileh nute kisapna hong mukhia maw. Nute kisam hang innkuan sungah ci. Bang hang hiam cileh aman a ta tampi tak amah sung pan suakkhia. Hi napi in ei zong nidang lai-ah i nute pen khamtung lamah i om lai khawng bang i nute pen a nau suah nau pen lo khawng hi lel lai. Lo a suaksuk, ei cin a suaksuk inah, lo cianga a tu man mengmeng inah a tu tawh a lai tansuk ziau, a lai hen vilvel inah puat a tua a nik phel pen maw, a nik phel pen naupuan a zang ziau inah tai teitei lel inah tua tawh nau a kisuak ziauziau ahi ve. Tua cianga family planning ci bang om lo. Hi inah, hi an inah, banga, tua bang haksatna tampi tak tua ciang inah amau i community ah tua thu hong phawkkhia inah tua ciang nute kipawlkhopna khat maw hong phuankhia ahi ve. A tua nute kipawlkhopna hong phuankhiatna a hang pen bang hiam cihleh how to teach local women how to properly care for their children maw. Nute inah bangci mawhpuakna la ding, i tate koici dana lamlak thei ding, koici dana pantah ding cih maw, koici dana i naupangte i tate a kep zia ding cih pen, hih pen i kihilh kei leh hih dan tawh pen bel i ta tampi tak kikhahsuah ding cih khawng aman hong muhkhiat cianga nute kipawlna khat hong guang, hong bang khat hong vaihawmkhia inah tua a min pen bang hong gen hiam cihleh, Mother's Day hong ci ve maw. Women, a masa in pen bel, bang a le, Mother's Day ahih ma khat om inah tua pen record kha keng inah tua hong om inah tua khit a kum bangzah phat cianga Mother's Day hong ci inah hong laihto. Tua Mother's Day pen hih dana amah community khat sungah kizang maw. Inah kuaman theihpih nai lo. Ahi hanga aman pen hih USA lei, USA kumpi inah Mother Day cia recommend ci ding ia, a tiam a tapiuh ding pen lunggulh maw, lunggulh inah tua va phuphu, va phuphu inah 1914 kum cianga President, USA President, Woodrow Wilson maw, Woodrow Wilson inah tua ama i hun cianga aman, hi mah ei, hih pen holiday ding inah kikipsak hi USA inah ci inah tua ni a kikipsakna, tua ni pan a kipan a USA inah nute ni Mother's Day hong kipsak maw. Tua pan a Thai gam dongah, Asia gam dongah hong kizel inah leitung bup inah nute ni kizang hi cih tua a tom inah maw, tua hang hi. Tua ahih mana tu nute ni inah en bang gen, tua pak i bawlbawlte zong amah a nute ni a man pak khong maw, a hoih theithei nute ni a ding a ci inah design tuamtuam hi. Tua pen a hun hong pai toto inah hong dau ta ci ni. Hong dau ciangah bang hiam, bang hong hi uh hiam cih leh nute ni a dinga pahtawina dinga pak pen amau hong la inah, market ah hong zang maw. Market ah hong zat ciangah aman pon a lua e. Aw, no nute ni pen banga no i met nading, no i mimal a dinga na zat mawk uh ci inah tua hong khasia lua ciangah aman tua khawng zong hong taih, hong faih e maw, faih ci takah hong faih inah tua teng tawh, hih nute ni a tua i awm tunga i suan ziau pen tua dana hong piang ahi ve. Tua hi kei leh pen amah a pak kualkual a lomlom a tua hi a bawkbawk a maw, tua a kipia kei veve nute ni a. A hiang tun, khat ta, nute ni in khat ta bek kingah. Tua pen tua dana a tangthu a na om ci ni maw. Hi inah, tua ahih maninah tuni inah nute ni a piankhiatna tangthu pen, a thu inah i theih dingah ei nute i pah, tate in bel nute i pahtawi ding ni hi mah. Aina, ahi zonginah tate, nute inah i theih dingah ka innkuan sungah kei responsibility maw, kei mawhpuakna bang hiam cih pen khatvei i phawk kik theih nadinga tua nute ni hong piangkhia na hi zaw hi. Amen. Bang hang i naupangte kikhahsuah mate, biakinn sung khawngah, inn sung khawngah, a le maka tun hih teng khawng bang naupangte thupi mahmah hi ve. A tutna vuah, a tattat uh le naupang pen amah a pum a khan laitak i ciah a kizen nuam ngiat, om khong thei ngiat lo hi inah, a diangdiang nuam bel hi maw. Ahi zongah tua mundang pawlpi khong bangah ka laisa hi mahmah lo. Hong pai, hong pai peuh ci inah hih tawh in tate hong pai lo lo ding e. A gal pana tua cianga koih inah i cim pian ciang hiam ai ke bang hun ciang khat ciang hong pai ci leuleu zel. Tua tawh i tate thu mang ngei lo ding. Tua ciang aman ah an inah, tua amau nupa inah hih deihtakah amau innkuan sungah phutkhak haksatna tampi tak a tate uh a nuntakna nangawn a tamzaw a khahsuah cianga hih pen bang cileh maw, bang cileh Pasian deihna tawh kipantah thei ding, innkuan sungah tate how to protect our children mate, i tate koici kep ding cih hong muhkhiat cianga tua nute ni hong pelkhia ahih manin nu pa tate in ai kei leh, ei pasalte inah ci ni ei maw, tate in nute ni pen i pahtawi ding hi mah. A yang nute inah i phawk ding pen nute ni ah bang hiam kei i mawhpuak ka inn sungah. Mate, tua pen i theih ding kisam hi cih a thu tom inah tua teng introduction hi ei. Tua hi inah tua ahih maninah hun bangtan ngah dih, nai 3 le lang ci leng tu nai 3 nai 4 sat ta maw. I hun pilu ta nai a khen a kheng limlim hi ta. A bang i ci zaw a kipuah thei nawn hi, a kipuah thei nawn hi kei. Taikhua val le val mai hen o. Aina lian. Mate, senpi mate. Senpi, okay. Bang hiam cih leh amah hih teng pen amah i authority hi mawk ai cia maw. Khai leh Lai Siangtho pen a nung a sim ding, bang hang hiam cih leh ei pen Lai Siangtho tawh nungtate cianga thei lua hi zian ai ve. Hong gen leng thei kha ding nai ciang vua hong gen nai lo ding. Hi inah nute nu hoih khat i suah theih nadingin i kisapna ci ni ei. Tuni pen nute ni ahih mana pate kong i gen khak kei leh pate ko a zo na ci na ci lo ding. Amen. Nang ni zong tung ding hi mawk ai ve. Pate ni zong tung ding. Tua ahih mana amah inn i lam ciang bang hiam cih leh inn buk khawng i lam cianga khuam li kiphut ai ve maw. Tua bangin gen lehang tuni a innkuan i lamna sungah nute ni i gen pen a khuam khat bek a gen hi ve. Khuam khat bek kiphut, a dang teng pen bel a hun dang hong pai ding. Tua ahih mana nute ni i gen cianga paten kei ka cina ka inn na tun khawng ciang na theihna, na tavuan ding na theihna khawng na ci vial lo ding. Den ciang nang hun hong tung ding. Tua cianga ahi zong tuni pen nute ni ahih maninah nute ni a tamzaw inah focus ding ahih manin nute zong na kiging un. Amen. Pate zong no le no na kibulh ding hi uh teh. Amen. Nungak tangvalte zong na mai ngat uh hi. Hi mawk ai ve. Den a khangnote khawng inah letsong piak khawng pen hong mawk piak uh hi lo inah den ciang kei zong ci hi tai ve. A thalawh lo hi tai ve. Amen. Tua zong na theih pah deuh, amau hong lawp mahmah hi ciang maw, pawlpite sang lawp zaw hi maw, pa piang. Tua hi ciang amau lamet khat a nei gige hi mawk ai ve. Lawp giugiau in zingsang khat peuh cia cih dan a. Khai leh tua hi inah nute nu hoih khat i suah theih nadinginah thu thum om inah tua teng kikum khawm ding hi hang. Khatna a thumang nu hi zezen ai ve. Phot zawzen. Tua i gen ding thu pen USA te dan hi lo in Lai Siangtho dan. Amen. Halleluiah. USA dan tawh nungta lo ding. Bang hang hiam cih leh USA te zong tun a sawisawi hi ta. Ei pen Lai Siangtho dan a nungta ding. Koi gamah? USA gamah. Hi se ai ve. Praise the Lord. Halleluiah. USA in zong bang hang, amau zong gamphuh cih la Lai Siangtho mah na bulphuh ahih ciangah ei zong USA tawh level kikim, liangko kikim a i nuntak nop leh amau dan a i nuntak leh bel a kawng ciang khawng kipha dei ciangah amau dan lian a i nuntak nop Lai Siangtho man ding. I mawk ai ve. Amen. Khai leh tuni Lai Siangtho pua teng khut lam sin, Lai Siangtho lam to sin vua le. Nulun. Halleluiah. Okay. Lai Siangtho i cih pen maw, i phone ah zong om mah. I phone ah zong om, i iPad khawng ah zong om. Ahi hang a Lai Siangtho ngiat polel lecin gik lo lo hi. Halleluiah. Nang puak ding zong hi lo, na tawi phei ding hi a, mawtaw pana na tuah ciang na tawi dih lelin na khaksat loh lua hi. Malaysia khawngah ko Lai Siangtho pua teng khut lam ci, nipi simah ka lapsak ai ve. Tua ciah a pua lote na khut, a pua teng na khia vo, a pua lote na khut lam vo ci. Khut lang ni a zaksak dide. I am surrender hi mawk ai ve tua pen. Tua ciangah bang hiam cih leh Malaysia dong nangawnah numeite i theih dingah Malaysia zong kipung mahmah ai ve. Hia khat kipua, hia khat kipua, hia khat len lai. Lai Siangtho bek a daipa ding teng tawh a hipi khat pua lai. Tua tawh a puasak teitei. Hin tun bel amau zong zongsang gawp ta e. Bang hiam cih leh Lai Siangtho pen puakpuak lecin sim kha ding nai ve. Amen. Case khawng zong na puakpuak leh zang kha ding hi lel. Na zat nop kei leh inn a koih ding. Tua ciang Lai Siangtho hong pen puapua ding. Amen. Tua Lai Siangtho simsim lecin a tawpna nang hong sim dia ve Lai Siangtho in. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho i sim laitak pen, ei sim laitak pen i ihmut khawng suak e. Bami tondan khawng a pai kei, na i mang khawng a ci kei. A yang aman hong sim taktak ciang nang nop luai mawk ai ve. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho aw ci vo. Kei hong sim in. Lai Siangtho aw. Kei hong sim in. Lai Siangtho aw. Amen. Lai Siangtho kisim sa le na nuntakna pen nang kikhel kul lo, na hanciam kei kul lo, amah le amah hong pai ding mawk ai ve. Amen. Hoih ding khawng i sawm cianga kihoih lo tektek. Hanciam tektek, thuman ding khawng hanciam kei, mang lo tektek. Tun bel mang lian ding i cih leh man loh nading khat hong pai na cia, senpi nawn lo. Tua i cianga i thu masa pen thumang un hi mawk ai ve maw. Nu, a thumang nu. A nihna, kipumpiak, a kipumpiak nu. A thumna, panmun laksiam nu. Nute hihna maw. Tua teng nong zawh nak a le innkuan sungah pen nuam kei lua ci ding khat zong om kei. I pawlpi a mi tawm lua hang, thanem lua hang cici ding om lo. Amen. Mi a thanem zong nang na nem lo ding thupi hi vaw. Halleluiah. Mi in thu a nget lo ding thupi lo, nang na nget lo a ve a poi. Tua ciangah ei pen mi hi lo ding, i kitehna pen Khrist hi ding. Halleluiah. Ok, khatna pai pan ni. A thumang nu. Nu, a thumang nu i ut leh a thumang nu i cihte kuate hi ding? Nute nong dawng sin vua. Pasian zahtakte ci ei. Nu Man Khan. Tu zingsang a ko an ne khawm in ah bang gen hiam cih leh, tuni pen kia dia Mother Day a khat veina hi na ci lian a. A cih tak ngei a Mother's Day a khat vei zatna a ta tawh tawi mawk ai ciang maw. A hampha mahmah ve. Tuni ah ka khai a te pawl pen bel ahi tangah hiah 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 cih dan hi na. Nang na ta hiah ci hiah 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 a cih ding pawl hi lai na. Ha. Pusuak nai lo maw. Man Khan a te hiah cih hi tai maw. Tua ciang a, ama bang pen very very first time in Mother Days maw. Tua ciang manpha mahmah. Tua i ciang a nute na nu hoih i suah theih nading a, a thumang nu na suah theih nading pen na ngaihsut kul tai ve. A kua thu mang ding? Na tate thu mang ding maw? Na uikhawi thu mang ding maw? Bang thu mang ding? Kua thu mang ding? Khat in a Pasian thu mang ding ci. A dang e. Option? Lady first ci zaw ding maw le? Papite le. Papite. I zite an pian in, Pasian thu ci ding maw? Amen. Gen ngam lo mawk nai veve, nupite no, na pasalte thu mang sawm ni lo maw? Mawk peuhmah uh teh. Ok. Pasalte Pasian thu mang ding khatna. Nihna pasalte thu mang ding. Amen. Kei bang khangnote ahi zongin ah mopawi letthatna ka piak ciang bang gen den kei ka hiam cih leh, a nupa vua kidong, na pasal thu na mang zo mah diam? Hi lian. A numei ka dot pen maw? Na man zawh kei ding leh tun ngaihsun manlang tak kiteng nai lo. Hi lian ai ve. Hei hai nang mi hai khong kici. I kinungcih ding mawk a le pen na man zawh loh ding pasal pen zui ngiat lo ding. Amen. A hai phial zongin ah a cih bangbang tuaksuk in a cih leh tuaksuk ding, gen a kikhuk ni a cih leh kikhuk ding ci-a na kizawh vilvel a leh na pasal tenpih ding. Tua cianga hih pa pawh a thu mang zo ning ei na cih leh kithawi ding. Tua lo peuhmah a mel hoih vua cih khawng tawh kithawi ngiat lo ding nungakte. Amen. Halleluiah. A khazum hoih pian vua cih khawng tawh kithawi lo ding. Tuate den ciang den a hian u Zaminte ci pang kene kong vaksa cih khawng pai dih lel ai ve, tuate khawng pen thupi lo. Tua cianga a thupi pen bang cih leh a thu ka mang zo diam? Amen. Den ciang ma pa khawng na ci diam? Maw. Nang mihai pa khawng na ci diam? Nang lampang pana thumang ding cih kithawina sungah i pasalte thumang ding hi cih a masa in gen ang. Kolose lian 3 a neu 18na sungah tua pen na gen limtaka na gen inah, zite aw, na pasal thu na mang un. Tua pen Pasian deihna tawh kituak hi ci ei ve. Praise the Lord. Ei Lai Siangtho in bel bang gen hiam, bang ci gen hiam cih leh Khristian ngeina tawh kituak hi ci. Khristian hihna tawh hi lo. Leitung mi na hihna tawh kizui a na pasal thu mang ding. Amen. Pasal thumang na suah theih nadinga a kisam masa khat om ahi ve. Bang kisam? Kiniamkhiatna. Amen. Man lua. Tanu thumang na suah phot kul ahi ve. Amen. Tua hi kei a le pen maw, na inn sungah thumang lo khat in pen na pasal thuman ding pen haksa mahmah ding. Tua hi cianga tangvalte hong gen ding ka hi ve. Zawlna hel khawng cianga a nu, hua tengah pai nei, a nu cih sanga nang cih hong man zawk le bel na kiten uh ciang hong mang vet lo ding. I am sure 120%. Hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi cianga nang thu hong mang ding na deih phot le a nu a kihta mahmah, a pa a kihta mahmah khat na zon phot ding kisam. Hong ngai mahmah khawng na cih leh a zuaupi den ciang hong ngaihna hong bei ding inah, hong itnate hong tolmang ding inah, Meitei gun khawng hong khang ding e maw. Tua hun ciang nuam bak lo dei ve. A nuam pah bak na cihte khawng pai ding. Tua hi cianga i thuman ma, nu thumang i suah ma-a tanu thumang suah phot ding. Praise the Lord. Tangvalte zong pasal thumang i suah ma-a pen tapa thumang suak phot ding. Halleluiah. A veka no mun teka na la ding, nute ni, nute a focus ahi hang, pate zong ei mun dingah na la pah ding. Amen. Pate a tawh kigen khawmkhawm man lo ding ahi man. A nihna, a thumang tanu i suah theihna nihna, Lai Siangtho Piancil lian 29 neu 21 paninah 30 ciang en suk le hang. Jacob i a zite Leah le Rachel om ahi ve. Maw, aman a pu Laban kiangah a zite thalawh. A zi a thalawhna bangci thalawh hiam cih leh kum 7. Aman Rachel hoih sa lua. Heu, ka lai sai. A mel hoih ei. Thalawh ding a cih leh kum 7 thalawh ci lian. A lai sai. Senpi lua hi lel. Kum 7 a cin ni-a lawmpan ting ding. Come on. Hi lian ahi ve. Tuzan kei ni. Today is my day. This is my moment. Ci lian. A kithawi phei lian leh a pu inah hak li lian a khem mawk ahi ve. Tua ciah kei bang mopawi hong ka bawl ciangah, lawm, nang a pen mah hiam hoih tak lem sin aw. Hi phot ahi ve. Ei lem lo piai ta tusak ngeungau hi ciah maw. Den ciang hong a zuaupi pen na hi kha mawk leh sawng aw cih tawh kingah nawn lo dei cianga. Tun ti ciasak hi mawk ahi ve. Hi cianga amah Jacob pen na lawp lo kha inah, aman na lem kha lo inah, a zingthang ciangah ai banga le ci mawk ta ahi ve. A pu Laban inah kei ngeina, ko ngeina hi lo, na deih leh kum 7 mah ci mawk nuai ci tal khuat ling thalawh. Hih munah i theih dingah Jacob i thalawhna gen nuam hi khang inah, Rachel a thalawh, Rachel in zong a zak ahi ve. A hiang Leah pia mawk ahi ve, a pa inah. Maw, Laban inah a tupa kiangah a tanu ama thalawh loh nu pen pia inah, Leah inah kei hi lo ping thalawh, kei ama ding hi lo ping. Hih ka nau ahi ve ama thalawh ci lo inah, lum phei na ci leh pai phei lum phei. Ding ding, man hi ziau. Puanbuk sungah lup phei khit nak leh man tai ciangah mang hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tuni, tun pen no hun lai hi lo, no hun dan hi lo. Kei ngaihte, kei ngaih khong ci latlat lo dingin, ei nute in bang deih. Praise the Lord. Halleluiah. Tua dinga kithawi ding kisam, tanu thumang i hih theih nadingin. Tua khit cianginah tanu paninah mo thumang. Praise the Lord. Mo thumang i hih theih, i hih phot ding zong kisam hi ei. Dena nu i cih bel thakhat thu hong tung vat hinah, a hiang nu thumang i suah theih nading pen a step a tampi tak na om ahi ve nuai-ah. Neu cila a ut bangbanga om khat, a suk len a to len kei khat pen pasal a neih lian le nak thuman lua ci pen za ngei lo kai ve ken. Amen. A thumang lo lua khat pen nak gilo lua ci bel za ngei kai ve. Tua ahih mana mo gilo khong i suah loh nadinga tanu thumang suak ding. Praise the Lord. A nihna mo thumang. Mo thumang i et theih nadinginah Ruth a lian 1 a neu 14 paninah 19 kikalah i et cianginah Ruth a kici mi khat na om inah, tua nu pen koi banga hong piangkhia hiam cih leh, Elimelek le Naomi nupa inah ta nih nei inah, Orpah a kicih le, kua ia? A sanggampa min khat pen Khiliom maw, Khiliom. Ta pasal nih nei. Tua ta pasal nih nei inah amau Bethlehem khua teng uh ahi ve. A Bethlehem khua i cih pen bang hiam cih leh, an omna khua, the city of bread mate. An omna khua kici ahi ve. A hiang an omna khua kial tung hi leuleu ve. Kial tung in ah Moab gam ah amau hong tai. Tua mun ah Moab mite tawh tua tapate gel hong kiteng in ah, khatpa i a zi pen Ruth hi in ah, khatpa i a zi pen, a min bang hiam cih leh, khat ci ni ei. A Lai Siangtho na sim vo. Ruth a lian 1 a neu 14, 14 panin ah 18 kikal na sim leu cin om inteh. Hih Ruth pen Naomi a mo. Hi in ah Naomi te tua mun ah hong om ciang ah, Elimelek zong si, a tapate gel zong si, amah le a mo te nih amau thum bek inn sungah om. Tua ciang ah amah zong lungleng khuangai lua in ah, bang cih mawk ding ci-in ah ngaihsunsun, thu ngaihsunsun ciang ah, hih mi gam mi lei peuhmah kei nungta zo kei ning in ah, ka beh ka phung sungah kiangah ciah kik mai ning cih khensatna hong nei. Hong neih ciang ah amah zong kithawi. A kithawi ciang ah a vai khempeuh a mote nih tungah gen. Mote aw, bangbang hi zongin ah kei ciah ding ka hih manin, no zong na pasalte uh si khin ahih manin ah na inn vuah na nulam na zuan kik un la, na ciah kik mai un. Bang hang hiam cih leh kei pen tu-in ah, tu mahmah in pasal nei in ah, ta a nei, ka tate a ngak ding phial leu cin zong lem nawn lo hi, kei ka kum tam lo ta hi. Tua ahih manin ah na ciah kik un a cih lian leh, a mo hoih nu pen in ah bangmah pau lo. Orpah a kici amah i khat a zi, a mo pen in ah, tua hi ka ngakngak ci lian in ciah pah dildel. A puanlom zial vingveng, tai pah lit letlel. A yang Ruth in ah tua na ci lo. Khensatna, mo hoih a suah theihna khensatna pawlkhat na nei ve. Amen. Halleluiah. Khatna bang khensat hiam cih leh, na sihna si-in ka kivui ding hi. Halleluiah. A pasal mai hi lo, a teeknu mai ahi e. Pawlkhatte pen teek vak nuam lo khong om thei ve. Phadawm lai inntuan khat tawh kiteng kha ci. Amen. Inn luah zi khong, inn luahte zi khong a ut ngiat lo om hi. A ut lo tata ban ngah thei lai ve. Pastor te zi, ka zi bang dong le cin, a ut lo ve pastor zi. Ngah khai se. Halleluiah. Kua hiam khatte pau le awi ta bek ing a ci dan. Inn lama nupa khat kitawng, nang mahmah deldal, nang bang mihai kong tenpih khak mahmah, kisik lo sing a cih leh, a pasal in bang ci, ka awi bek ve. Kikhiat le lai ve. Tua dana i ut loh tata zong Pasian in na gelsak thei maw. Mo hoih a suahna nadingin ah aman khensatna khat ah, na sihna si-in ah na kivuina mun ah kivui ding. Khat. A nihna, sihna lo buang thudang hangin nang kong nusia kei ding hi. Amen. Halleluiah. Cikmah muh ngei loh, cikmah theih ngei loh nupi khat mai-ah tua bangah kam kiciam ahi. Amen. Tua ciangin ah, Ruth a lian 2 a neu 2na sung pan nen suk lecin, a thu mang, a teeknu thu mang. Bethlehem hong tun kik uh ciangin ah, zingsang pan nitum dong aman ah ansang va zong, a teeknu a vak nadingin ci zen ahi ve. Amen. Nang gam hi ven, nang pai ve kici lo. Praise the Lord. Mo hoih suak phot ahi ve. Nu hoih hi nai lo. A yang mo hoih suak hi mawk ahi ve. Tanu hoih pan bang hi ding? Mo hoih va hi ding. Halleluiah. A teeknu vak nuam ngiat, a teeknu a dek kipumpiak ngiat. Nang nek dingin ah nu aw, an va zong ning ci ngiat ahi. A teeknu a dingah an a zonsak. Halleluiah. Praise the Lord. Mei bek na sawn to ve. An bek huan thei lo maw? Cihte pawl zang lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ruth a lian 3 a neu 5na ah na en lecin bang na gen ding hiam cih leh, na gen khempeuh ka hih ding hi ci ve aw. Na ut le nang hih ve ci lo. Amen. Nang zong khut nei. Na duh le nang le nang kibawl cihte pawl hi lo hi ci. Nungakte a nuam pah bakna. Tua ahih manin ah amah pen mo hoih suak ngiat. Nu aw, a teeknu pen nu ci. Nu aw, mate. Nong sawl khempeuh ka hih ding hi ci. Ut lo, ut ta le ut ta kei le hi lo in ah, a ut lohpi mah sawl le zong a hih nuam hi ngiat ahi ve. Amen. Kap a ut mahmah kei le zong kap liang a mang ding hi mawk ahi ve. Tua bang a na kizo mi khat ahi ve. Praise the Lord. Tua hi ciang amah pen mo hoih suak ahih ciangah nu hoih a suah nading pen na gek luai ta ahi ve. Amen. Tua hi ciangah amah pen tua mo hoih hong hih khit ciangin ah a thumna zi hoih hong suak ahi ve. Halleluiah. Jesu khanggui hong kisut ciang Ruth tangthu hong kisut kha pah mawk ahi ve. Praise the Lord. Amah pen Israel mi hi lo, Moab mi ahi ve, Ammon mite ahi ve. A hiang bang hangin Israel mite khang tangthu sungah kisut kha hiam cih leh amah mo hoih na suak kha hi. Khut beng Topa pahtawi ziazia ni ei. Tua zong khanlawhna no khat hi ei. Beng zelzel ni. Worship khawng a la tam bet khol lo hi te maw. No bet sang kei bet ngaih zaw ci tek hiam bel thei lo. Pasian i phat cianga i khut khawng beng ziazia ding e. Amen. Halleluiah. Voksa sa satna khawng bek a zat dih lo. Bawngsa kaihkaihna khawng bek a zat dih lo. Amen. Pasian phatna zong zang ding. Halleluiah. Hi hi. Zi hoih. Zi hoih hih theihna sungah bang om lai hiam cih leh Sarah in a pasal thu mang. Amen. Sarah in a pasal Abraham kiangah, Piancil 18 a neu 19na, ka topa aw ci. Ka mihingpa ci lo. Mah nuam cikpa khawng ci lo. Amen. Ka topa ci. Lai Siangtho zong Sarah bek mah hi pah. A dangten ci nawn kei. Tua ahih manin ah Sarah nu khempeuhte nu ci pai ve. Nu tampite pianna nu hi mawk ahi ve. Amen. Bang hang aman a pasal zahtak, a pasal thu mang. Amen. Tuna USA cih khawng pen i nute zong lo kho, pate zong lo kho i vek a. Pawlkhatte bang, nupite bang a nai tha tam zaw pian ahi ve. Tua cia ciangah ci awm khawng bang lian pian ahi na. A dangte no na sem sin va ci khawng pai nuam pian ahi ve. No. Tua i nasepte tawh kisai lo. I responsibility in ah i nasep ding pen, i mawhpuak pen ei inn pen ei inn. Amen. I company pen i company. Na company rule pen na inn sungah hong tawi lo ding. Praise the Lord. USA te ki-ukna pen i biakinn sungah tawi lo ding. Praise the Lord. Halleluiah. Ei pen i biakinn sung ki-uk zia, i biakinn sung pai zia pen i company a puak ding, i gam a puak ding. Amen. A hawmkhia ding hi zaw hi ve. En pen i gam vai khempeuh, i company khempeuh, inn sung tun a ngei, i na pai khempeuh tua teng i tun cianga i pawlpi sung khawng a kitok gawp, innkuan sung khawng a kisia mang na hi. Halleluiah. Tua ahih mana i biakinn pen tuitawina nak hisak lehang i paipaina a hawmkhia ding. Amen. En pen i van gik khempeuh ahih kei leh, i lungkim lohna khempeuh ahih kei leh, i power neih nopna, i authority khempeuh pen i biakinn sungah, i pawlpi sungah i zat ciang mi khempeuh a na sa ciah ahi ve. Kengbai sa ciah tawh, lutang na sa ciah tawh, biakinn sung pana ciah pen a dam sa ciah ding hi mawk hi ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Halleluiah. Nute Topa na sunglam hong damsak ta hen. Amen. Na pasal tawh kizop nang damsak ta hen. Na tate tawh kizop nang damsak ta hen. Halleluiah. Abraham in ah a zi Sarah pen ka sanggam nu hong ci mai ning aw, tua hi leh kei suakta kha ning ci. Ka lasa lawmlawm nang kei hong zuak maw leh ci lo. Aw leh ci lel. Kilaksak. Lawmpa ding hi hiai lel. In ah, pai peuh ci. Ai hang Sarah pen in ah nang khat vei hong zuak khin nai maw ci lo. A nih vei nak zong kizuak lai, mang lai vaw. Numeite man khan nang na bang cih tam. Hong sihpih ngam lo zen mahmah na ci diam. Hi mawk ai ve. Pasal kician lo khong beu ci mawk kha diam. Ang Sarah in ah ka sanggampa, kei amah a gen nop, a gen dan pen hi dan ai ve. Ka sanggam nu ci leng kei suakta ning ci mawk ai ve. Tua ciangah ama pumpi a nuntakna a kitat nadinga a zi a zang suak ai ve. Yang Sarah in ah don't mind ci lel, zui lel lel lel. Pharaoh kiangah ki-ap zui lel. Kua kiangah ki-ap lel, man zui leng leng. A yang Pasian in ama innkuan puah mawk ai ve. Ka pasal kei tungah citak lo hi cih lungsim a man pong iat lo. Amen. Mang veve mawk hi e. A innkuan sungah Topa in zingvai hawm hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ciangah a manna lamah a pasal thu a man luat ciangah bang om hiam cih leh, a pasal in zong ka zi lawmlawm in ah ka thu hong mang mawk ai te ci-in ah, Sarah in ah hiah ka nasem nu tawh lumkhawm aw ci ciang Abraham in zong ama ken zong kei ci lai zong mang ai te, ken zong mang buang ning e ci-a ut lo pipi a va mang. Thuman khawng zong kithalawh phot hi. Amen. Ei ka, ei hang pasalte pen midang tawh na lumkhawm in ci nai lo hi aw. Abraham in Sarah pen Filistia, Amalek kumpipa tungah zong khatvei zuak kik. Amau a khangvuan na tua dan na gamta mawk uh hi ve. Abraham ahi zongin ah, tua ciangin ah, a tapa Isaac in zong maw. Tua bangah a zite uh pen ka sanggamnu hi na ci ziauziau. Ahi hang a zite un pen, a pasalte uh pen zawhthawhna, ahih kei leh langpanna, kei hong it taktak lo hi cih lungsim pen na pua ngiat lo mawk ahi ve. Innkuan sungah kimuanmawhna, i credit vai khawng, i bank, i uanngui vai khawng kimuanmawh giugiauna khawng om khak leh tuni-in ah Jesu min tawh siang ta hen. Amen. Innkuan na ci a dam a leh i pawlpi dam ding hi. I pawlpi a dam a leh i minam dam ding. Praise the Lord. Tua ahih manin ah tuni-in ah innkuan damna Topa'n hong pia ta hen. I sep khat peuhpeuh pen kimuang ngiat ding hi hang. Zi in pasal muang ding. Kei theih loh kalin na nute khawng sum khakkhak na hia cih khawng ci lo ding. Numei ahi zongin ah, pasal ahi zongin zong, i zite, i pasalte kuppih lopi a, ei ut thusuak khat tawh na khat peuhpeuh vaihawm lo ding. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Zasak photphot ding, lapgik khawng bang na piak nop leh hong zuih, amah i updan bek kikim lo hi ve. Pawlkhatte in siate lapgik pia nuam, 10, a ip sunga sum 100 khawng pia suk nuam. Pawlkhatte in ah limtaka pia nuam, a za a sim, a tul a sim bang pia nuam. Kituak lo hi ta hi ve. Ahi hang zasak ding in ah, na pia ngei ci ding in ah pia suk ding. Kizasak ding. Praise the Lord. Tua hi leh innkuan hong cidam mahmah ding hi ci. Khai leh tun a nihna, a khatna pen i a thum, a masa pen tanu thumang suak ding, tua ciang mo thumang hi ding, tua ciangin ah a thumang zi suak ding mate. A nihna ah a kipumpiak nu hi ding. Maw, a kipumpiak nu. Tua pen a nihna hi pan ei. A thu masa pen a gawngsian masa in, gawngsian thum hong nei ahih cianga, tun a gawngsian nihna tung hi pan. A kipumpiak nu. Piancil 24 a neu 58na sungah Isaac zi dingin Rebekah kila in ah, Rebekah in ah bang gen hiam cih leh, a tua a nasempa Abraham i sawlpa pen va pai in ah, ka topa i cih bang ka man ding le ka man loh ding tuni in ah hong gen un ci cianga, tua leh a numei dong ni ei ci in ah, Rebekah aw, hih pasal, hih nasempa na zui ding hiam ci. Ka zui ding hi ci pah vilvel lel. Lawmnu'n bel khen sa rak sa vet lo. Kipumpiak giap. Ei lama pasialte sang suk zaw ve tua pen. Amen. Vapi hi in ah, a muksawi khat khawng nei leh bang lawh nawn ding. Ei ci a leh kik theih ding a, a kuan puak nawn kei leh khe tawh tunna lai lo. Tua ahih manin ah Abraham in ah a tapa ading Isaac zi ding a lak in ah, Rebekah in ah nial vet lo in ah submitted maw, a lungsim pen kipumpiak nop ngiatna lungsim na hi. Praise the Lord. Numei na hih nak leh na beh kikeng thei lo. Kei ka innkuan sungah tua bang tua bang hi cih om thei lo. I pawlpi, i biakna khawng kipaipih thei lo. Nusia kingkeng dingin a vekka, kei ka zingsang thawh pen ahi ngiat, kei nai 9 tho, pungman kei na, nai 10 a tho cih bangte kingah lo. Nang i hihna lui khempeuh nusia dingin kisubmit ding. Bang dingah kisubmit ding, bang dingah kipumpiak ding hiam cih leh, na pasal thumang dingah kisubmit ding. Praise the Lord. Hallelujah. Na pasal thu na man zawh nak leh bel makai khat thu man ding ciangciang bel haksa nawn lo. Tua ahih manin ah na it penpen na pasal thu na man zawh kei leh bel na it khol loh thu khat pen man ding hong haksa ding ahi ve. Tua ahih manin ah zite kipumpiakna. Dena i gensa mah hi, Jacob in ah a zi ding pen kum 20 sung, a zi pen kum 17 sung thalawh, a ciangin ah a tuu le keel neih le sa lamsate pen kum 4 bang thalawh in ah, Laban inn sungah pen kum 20 bang thalawh. A zite a nih a, a unau a luak, tua tawh ciah. A nih vua phun tuan lo. Zuizui hi lel lai ve. Amen. Numeite i tavuan pen thu mang ding. Amen. A hiang Pasian pau pan tuak suk a ci le tuate tuak lo ding maw. Amen. Nang na bei gong baih lo kei ding maw u ci ding hi se. Amen. A pasal a dinga kipumpiak cihte a pasal a ding ngiat a kipumpiak. Maw, a pasal a dinga a na khempeuh hi e. A ngaihsutna, a hauhna, pawlkhatte bang tunu hi, USA zong ka zak pawlkhat om ve. Sang kah kah, sang kah kah, high school a graduate lian le pheksa lengkhia lian. Inn ciah nawn lo, pasal nei suak. Tua bang zong om thei ve. Yang i nute zong vak phot sam ding e. Kin ngaihsut lo lo ding. Amen. Halleluiah. i nute in i lai sangkahna khong hong hihsaksak in ah, hun khat i hih khit ciangah kei kimuang ta in cih pen khong ciang i nu le i pa hong nusia lo ding e. Amen. Hi in ah Piancil lian 31 a neu 34na sungah bang na gen hiam cih leh, Rachel a pa in ah Laban in ah delh vingveng. A delh ciangah phak ciang ka Pasian, ka innsung Pasian teng guksak uh teh ci. Jacob in ah a cherry van guk lam na thei lo cia na muhmuhna nu na mi na muhmuhna nu pa pen kithat hen ci lian. Kithat leh Jacob inn sungah kithahna piang ding hi ta, sihna tung ding hi ta. A man lo ahi hang a pasal pen a man lohna nangawn a dinpih ve aw. Amen. Halleluiah. Na pasal gum ding a ci lo, na pasal lamah kisubmit ding. Nidang lai-a tun a bei zawh kum sawt nai lo ve, ka late zat khat pen bang om hiam cih leh, a pasal a sih leh a zi tawh zial khawm, hen khawm in ah hal khawm. A zi a si hi lo. Tua culture khat amau nei ve. Christian hi American pan mah a missionary va pai in ah tua khempeuh aman va phiatsak. In ah tua ma peuhmah pen a si, a pasal a sih nak leh amau pen a si ding a kigingsa. A hing tangpi a a pasal tawh kihal, kivui khawm zong hi lo, hal khawm. Awng vangvang uh ahi ve. Tua bang a culture a nei zong om ahi ve. Hihte khempeuh pen tuni in ah leitungah bei ta ahih manin ah tuni in ah na pasal ading kipumpiak ding i cih teh ama sihna lo buangin hong khen kei hen i cih pen tua ahi ve. Halleluiah. Nawhpai suk ni. Samuel masa lian 25 a neu 14 panin ah simsuk le hang bang na om hiam cih leh Nabal a kici, a min pen, a min khiatna pen, haina in amah vukcip a kici pa. Hi zen ahi ve. Haina in a vukcip a kici pa Nabal a kici om in tua pa pen a phokpi khat na hi. A yang hau mahmah hi se. David a sang a tapa Absalom in delh, a delh a galtaina munah hih pa tawh kiphukha in ah a tute a gancingte tawh omkhawm in ah amaute kepsak. A zi kiangah a zi pen Abigail hi in ah Abigail pen a pasal a mi bang lo pa kiangah David in ah a nasemte sawl in ah, na nasemte in ah na tuucingte na gancingte pen tua dan tua dan in gamlak ang kepsak hi. Ko a dingin ah bang sep ding khat, na sep ding khat, ko an nek nei lo hi ung, supply hong puak in ci a huhna a ngetsak a leh tua Jesse tapa kua hiam, David na ci uh kua hiam ken thei keng na ci phiuphiau. David leituan na kheh lua nang aw, na inn sungah, Nabal inn sungah tuni a kipan pasal a kici om nawn kei ta hen. A vekin ka vatlum ding, ka vatlup kei ta leh ka Pasian keng dawm kei ta hen ci. Pasian mai a kiciam liang a David Nabal innkuan sung a vel ding a paito. A paito leh tua thu pen amah a gancingte, Nabal i gancingte in ah za ahih ciangah va pai vingveng in ah a pinu uh ahi Abigail kiangah va gen. David in tua dan tua dan sawm hi ci leh manlang tak ka nasemte hong pai un. Late tutphah va un la, mohte zong in lenggah, zute zong lenggah, keute zong in la hong paipih un, nek theih teng hong tawi un ci in ah tua tawh na taisuk un la na delh un, note nungah kei hong pai ding ci. Amah nungah pai in ah David va dawn tawh, kumpi David va dawn tawh in, kumpipa aw, hih i Nabal a mi bang lo, a mi gilo pa, a khansia pa pen tungah a siat gamtat ding pen na Topa in hong kham ta hen. Mate, amah mawhna hi ci lo in ah ka mawhna hong maisak in va ci hi ve. Praise the Lord. Halleluiah. A pasal i kampau khialh, a pasal i gamtat khialh pen a thu in bel David in that leh zong Abigail a that kha ding hi lo hi ve. Pasal khempeuh kithat ta hen ci ciangah Abigail pen suak ta hi. Ahi zongin a pasal a mi bat lohna en loin a pasal mawhnate va khuh in, ka Topa aw, hih na nasempa, a mi bang lo pa, a khansia pa pen a mawhna maisak in ci lo, keima mawhna hong maisak in va ci. Halleluiah. Nang mihai pa hi ua, ka pasal pente, ci in ah mi kiang sung, mi kiang khawngah i pasal tawh zuakzuak lo ding. Halleluiah. Ahi hang ama lo napi zong va gum teltal khol lo ding in ah om hithiat lel ding. Amen. Ka pasal mawhna hong maisak in ci lo in, ka mawhna hong maisak in ci ciang David lungtang sukha lian ahi ve. Hih numei pen sia kei hi mawk ahi ve. Numei pil ahi ve mah pen. Amen. A gen dingte gen nading mun a gen. Tua thu khempeuh pen a pasal tungah man gen lo. Bang hang? Hih thu hangin ah a pasal in theih leh a zi sungah tungah gimna piang ding. Tua hi ciangah ei nupite zong maw, thusuak khong i neih ciangah zong denai gen dana piak ding khong, pasal tungah i kuppih ding om, ama theih loh kal a i sep ding om. Nabal pen a zukham hong ven ciang ci ahi ve. Zing Na simsuk leu cin tua Samuel masa lian 14 panin na simsuk leu. A neu 28na sung, na nasemnu mawhna hi a va cih khit ciang maw. A va cih khit ciang 30, na simsuk suak leu cin ah bang na om ding hiam cih leh, kei Abigail pen, sorry, Nabal pen zingsang hong thawh ciang bang hang hiam cih leh aman zan a zu dawn. Pawi kham uh ciang a, a zukham teng a ven ciangin ah Abigail va pai in ah, u aw, nang pen maw, David in ah thah ding a, innkuan sung khempeuh, pasal, innkuan sungah pasal om khempeuh ngawngtan ding a hong kuan hi in ah, tua bang tua bang in ah ken va sem ing, nang a dingin ah tua dan a ci a damtak a va gel, a va gel, cin kongkol lian in si. Bang hang, aman Pasian mipa langpang, Pasian sathau nilhpa langpang. Ahih ciangah thah kul lo, David namsau vik kul lo a, Pasian amah vat mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian i, ei pen bang hiam cih leh Pasian i thuk ma en thuk nuam. Hong mudah khat deihtak a do kik pah nuam. Maw, hong langpan khat deihtak a khen kik nuam pai ciangah Pasian in mun ngah nawn lo. I galte hong mudah mah leh zong na galte uh a ding thu na ngetsak un, tua hi ve. Halleluiah. David in bang hangin ah Saul tungah a khut lum ngah lo hiam cih leh, Saul lam khat panin a gen lehang, Samuel pen Saul sathau nilhpa, David zong Samuel man sathau nilh ahi ve. Ahi na, kei sathau hong nilhpa, a sathau nilhpa nangawn aman a zahtakna tawh Samuel in, David in Samuel a zahtakna tawh David su lo, khatna. Nihna, David in Saul a suk lohna a hang pen, kei zong kuaman hong khoih kei ta hen, hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Tua hi ciangah amah a langpang a tapa nangawn Pasian in zah lo mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh aman amah a langpang Saul a delh a mual a guam ah chance tampi tak ngah, ngawngtan khatvei vatsuk theihna dingah ama khut zong zang lo a, a lawmte pen a that nuam a ling veuveu nangawn aman thatsak lo. Ahi hang a tapa, ama sungsuak tapa nangawn Pasian in vat mawk ahi ve. Bang hang, aman a Pasian, amah sathau a nilhpa, Pasian kamsang taktak Samuel ahihna pen aman tel. Amen. Tua pa in ah Saul pen sathau nilh, kei zong sathau nilh hi ci a tel manin aman sukha vet lo. Tua ciang amah zong kuaman sukha thei lo. A khantawn a Pasian in amah ompihna, a kumpi gam pen Pasian keksak hi. Amen. A thumna, a tawpna hi ta hi guai. I ngak la hi a. A tawpna cih pen a zak nop penpen hi mawk ahi. Panmun laksiam ding, a panmun laksiam nu. Den a i gen pen kisubmit maw, kipumpiakna. I zi, i pasalte a dia kipumpiak ding. Mate. Tua. A thumna, na panmun la ding. Innkuan sungah, inn sungah na panmun na lak theih nadingah, na panmun na man nak leh pilna, education sangpi nei kei ta lecin, Mangpau siam ta kei lecin, Manglai Mangpau siam ta kei lecin, na panmun na lak theih nak leh, na panmun na man nak leh, na tate in hong zahtak ding. Na pasal in hong phat ding. Praise the Lord. Hallelujah. I pil man hi lo hi ei. Inn sungah nupite i gualzawhna pen i thuman man khawng na hi lel ahi. I panmun na man khiukheu lel ding. Hallelujah. Kung pang khawng hua, lailam khawng ang leng phei zakzak le pen senpi nawn lo. Tua hi ciangah i panmun bawlung sui bel hi hang. Ahi na, inn sungah nasem tek hi hang, inn sung a khan theih nading, pawlpi khan theih nadingah panmun nei tek hi mah hang. Den in ah worship tu i biak laitak khawng in ah, a music tomte bang hua bang kha ang kici huathuat nong le ang senpi lo ahi ve. Mate, a kilawmna munah. Ahih kei leh i guitar khawng khat dailenbuk ah va khai mawk leng. Hong pai khempeuh in ah ZCC pawlpite pen bangci lampi ahi tam maw? Koi lamah guang ding ahi tam maw? Zato lam ding ahi tam maw? Cih khawng hong pai dih mawk ahi maw? Bang hang hiam cih leh a mun na man lo ahi ve. Ei zong khat veivei ciang kimenap thei ei. Nupite zong, papite zong tua bangmah hi e. Papite tua kong gen ciang nupite bek hi lo. Nupite na panmun hong hoih tak ang la thei dingin ah, a papite zong i man tuan kei leng senpi lo. Tua ciangah i nih a i panmun ding i laksiam ding kisam. Amen. Tua ciangah panmun nu hoih i suah theih nadingin ah i panmun pen limtaka i lak theih dingin ah, khatna i panmun ding pen bang? Ai a le. Ngel ngel ing soi nai lo ing ci dan. I panmun i laksiam theih nadingin ah, i panmun i lak ding panmun pen bang hiam cih i theih ding thupi ahi ve. Tua leh kithawi ding zong kithei ahi ve. Kungpang ding i hih leh, mate, kungpangte khutbulh khawng mang kisam ding. Mate, amen. Tua hi ciangah i panmun, An huan ding hi leh zong hih than khawng tawh khot khawng sila kithawithawi a, an huan an buk lam a pai leng zong ua bang ci na hiang kici dih tai maw. Tua ciangah na panmun na lak theihna ding na kithawi dan ding hong kisam dei ve. Tua ciang nute in tuni ngaihsut khak loh tampi tak na kongkhak kong honsak kai ve. Tua kong dot ciang nute bang dawng thei lo na ciang na panmun a thei lo hi ta na hi ve. Siang soi mahmah leng kiphatna zong hi o. Kei bel pau namkim siam bilbel hi ngei. Teizang pau siam, Zo pau siam. Sai ve. Zuau zuau nong. A hang pen ua i ZCA zong ko pawlpi sungah pen nam tampi om e maw. Ca ka ut dandan a genin kuamah ka kong bangci dia a cing nuam gawp le ahi bang khat hi lo. Bangci dia mi tampi tawh pawlpi khat ah na kigawm khawm kha kai ciang maw. Kitelsiam ding cihna hi. Hi inah i panmun pen nute in i thei ding inah bang hiam cih leh khatna thungen ding. A thungen nu na hih ding thupi ei. Amen. A mengpia nu khong na hih leh man lo ei ve. Innkuan sungah tua hih sina, nau na silh pak sina, buai lua ing an na huan pak sina. Ahi man lo bel hi lo in maw, na buai lo kei inah hua teng ci khang a sawl dan bang siam lua hi na ngai. Ai phei pasalte khong tun kuan ciangah a buai lua khong kinei. Amah sun thapa i mu in pawlkhat pen pasalte khong zin nasep hong tun kuan ciangah a lam bang na koih liang in na kipum pei kei pong mawk thei e maw. Sorry. Hong khoih khak a le na kikhel vo guai. A thungen nu hi ding khatna. I panmun, nute panmun maw. Pate panmun pen vaihawm ding. Vaihawm lo pia vakvak mawk lo ding pate zong. Amen. Tua ciangah pate panmun ding pen vaihawm ding. I nute khawng, i zite khawng, en i vaihawm kei le zite in vaihawm i tai ve. A tua ciangah la ut nawn tuan sam lo maw. Mang zi thu, zui thu mang cih ding la ut tuan sam lo cia. Nang vaihawm pah ding e. Amen. Halleluiah. I vaihawm cia zong a kimang thei dingte vaihawm ding maw. Ei ut teng kan hong vaihawm lo ding, kimang thei ding, innkuan sung khantoh nading vaihawm ding. Khai leh a thungen mi hi ding. Samuel masa a lian 9 a neu, Samuel masa a lian 1 a neu 9 panin a 11 ciang en lehang Samuel nu pen a min bang ahi? I theih lo mate, Hannah. I theih lo pen hi. Hannah pen thungen mi ahi ve. Amen. Na ta dingte dong thungen ding, hong piang ding tate pana pan ding na hi ve. A omsa tate khong pan thungen pan malam lo ding inah, a piang nai lo na gil sung pana. Ngaw. Man khatin ci ahi ve. Ka pasal in thei lo, ka sunga om pen, ka ong, banga, a gil sung khong, nute khong, pasalte zong thei ding, kei bang ka zi, a gai cianga khoihsak zel e maw. Puk, puk sin, i ca, ei zong, i lungtang na kisai sam e, nang na cih hanga sam ve te. Maw te lian. A kizut piaupiau ve na zong. Kizut ina, Topa thupha pia ci. Ei zong a kilungdam lua e maw. I khut khawng tuat vat cianga suih siam si cia a kici ve na. Amen. Halleluiah. Tua cianga, kei bang, a tua, a gil sunga a om lai pek pana, pate na thupha pia ding. Amen. Thu khong ngetsak ding. I zite zak khawng thunget khawng zum piau, zum hiauhiau lo ding maw, papite. Ngen mai khawng ci mawkmawk lo ding, ngen lo. Ama zak tektek a, na zi a gai laitak a, na zi zak a thu na nget pen, a sunga om pen in zong zai ve. Amen. Mangkangte bangin a kha thum a phak khit ciang, tua hi siavuante sinna maw, man khan ban thei mahmah ding. Kha thum a phak khit ciang thu kihilh thei ta ci ve. Tua ciang a gai sensan banga nupite bang pawlkhat bang pen hiah Sunday school kong bang va kahpih e. A bang ci dan a le hi nupi Sunday school ka bang ci dan a ci. Ahi pen a kahpih lua hi nong ai ve. Zakhan a lawm zong nidang ciang maw. Tu zaw kha thum khit khawng ciang na sawl le cin. A thei mahmah ding maw kai. Amen. Samuel i a nu pen, Hannah pen, a Samuel a pian khit ciang thungen hi loin, a pian nadinga thungen hi vaw. Halleluiah. Hei pen a sep lampang a hahkat kei inah, pawlkhat bang piang lo hei ve. Pa, kei ka suah ma koi a mai a cih dan. Ei hi teng khawng a omsa kha e. I ta dingte khawng hi teng khawng a omsa kha inah, hi khawng a na om lo inah, Pasian khut sungah na om hi. Halleluiah. Pasian in nau buang kei le kuamah a pia a suak om lo ding hi ci ve. Amen. Zan sima i sep khawng tawh kingah hi lo. Tua ahih maninah, Hannah inah, Topa, ci-a lungsim kitamzan a, siampi Eli bangin, numei zukham nu aw ci. A yang man na sa se lo. Praise the Lord. Halleluiah. Ei pen tawm khat kihek nangawn pen siapa nong tua ci, upate nong tua ci, ci khong pai thei mawk ei. A yang Hannah pen bang hiam cih leh, siampi Eli in, hei nang numei zukham nu a cih nangawn pen aman na sa vet lo. Kei pen zukham ka hi, ka hi. Ka lungsim kitam a, ka lungsim khempeuh Pasian kiangah sung dia ka hi ci. Halleluiah. I khut bengin Topa pahtawi ding hi a. Nungakte, na pasal ding hi nai lo, na ta ding tun thu ngen khol ding. Amen. Nupa khempeuh in ta nei lo i muh tampi tak om. Mate. Kiteng kum 10 bang phata ta nei lo zong om ding. Hih sungah i om khak leng sorry. Pasian kiangah thu ngen un. Maw. Dena nute ni hong piakkhiat nading a phuankhia nu zong ta 10 val bang a nei hang li bek tawh dam. Pasian in hong piak zahzah cidamsak ding thupi ahi ve. Amen. Ei inn lama pen bel tua dan khat hi na. A si ding khong tawh bawlbawl e maw. Pawlkhat si le zong pawlkhat nungta ding ci dan khat a. Tu hun ciang pen technician sang lo mahmah ta hi cia. Hong piak zahzah pen damsak ding. Amen. Pasian in tua mun tua bang hong kep theihna ding a ei mahmah in zong thu ngen ding hi hang ei. Halleluiah. Pate zong nau khong i tawi kawm mah zong thupha pia ding. Amen. Papi thakte pawl maw. Kahkhaite pawl. Kahkhai a bang bel lem mahmah lai ve, tun hoih tak kipan lai tin zekai nai lo lawm. Ya, lian pu zong, lian zong maw, zekai nai lo. Khai le. Mate lian 15 a neu 21 panin ah simsuk leu cin. Kanaan numeinu, Kanaan nupinu. Topa aw, ka tanu hong damsak in, ci thu deih tak a ngen. Tate piak ding, ui piak ding kilawmsa na hiam, na ci ei. Numeinu zong a haite hang na pauh mawk a ve tua thugen pen. A thugen pen Topa Jesu in tua cih ciang a gei ah, koi ah ui om ahia cih zong nawn lo. Hi mah ei Topa ci lian ahi ve. Tate piak ding, ui piak ding kilawm kei mah. Hi zen ahi ve, uan khan. Ahi zongin ah tate khamval ui in ne thei buang hi lo ahi hiam? Hi mawk hi. A ta adingin ah maizumna thuak hi. Amen. Maitang khangluite in na gen hi, maitang singhawng belh liangin ah ci ahi ve. Sum leitawi khong a va vai ciang, ahih kei leh haksatna khat peuhpeuh, sanggamte ahi zongin ah kua khat peuh kiangah koh ding ciang, maitang singhawng belh liangah kong pai hi kici ahi ve. Kanaan numeinu a min kigen lo ahi ve. Ahi hang tua nupinu in ah a ta a dam nading a lunggulh luat man, a ta a deihsak luat manin ah Jesu khephungah va pai in ah, Topa aw, ka ta hong damsak in. Halleluiah. Na ta cina ciang clinic tik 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 manlang lua hi hang. Hawlphei pak hi thei lua hi, hi mah hi. Ahi zongin ah i theih dingah Topa nang kong masak hi. Hih ka ta hong damsak in. Amen. Nute kua i ak uh hiam? Khamtungah clinic tai pak nading om pak lo ahi ve. Ahi na. Ahi hang hih munah i ut hun a kitung thei. Sum le pai insurance khong muang ken. Clinic zatote muang ken. Khat tua nung deuh a ciah ka sang ka pawlpi mite khat om in ah, USA, sorry, Malaysia pan a ciah khangno khat. Tua in ah bang gen hiam cih leh khat vei nia a gen khat. Ka naupa in ah ci ahi ve. Siavuante um nawn keng ci. Amah pangsakte in ah, siavuante um nawn hong ci ci. Ahi bangin maw ka cih leh a naupa in ah, kei va pai, ka sung nuam lo in ah, ka zato ka kilai leh siavuan nun zatang hong pia, siavuan pan zatang hong pia. A den ciang ka u pen kilak leuleu in ah, a khena hi in ah, a zatang pia leuleu in. A ciang a zing ciang ka lawmte khat dam lo leuleu in, a natna pen a lutang, a luna in ah zato kilak in a zatang piak. A zatang, a natna kibang lo, ahi hang a zatang piak pen a vek a kibang hi. Man lian ahi ve tua pen. Siavuante zong, kei bang zong khatvei ka na khong si in ah ka om nuam lo gawp in ah, khatvei zato va pai, ka va pai leh a siavuan pa na na si gawp. Mah zong a dappi siak kei. Koi ci dan hi dan le, hih pa kiang kilak leng ka dam mah tam maw le ci. Kei zong siavuante ka upna hang bei mawk ahi ve. Aman zong bang ci pai hiam cih leh, tui tampipi dawn in ci. Aw, siam tak mah ci ci. Kei ciah. Gennopna, siavuante tungah siavuanpa khatvei. Amen. I innkuan sungah hong transfer, hong bawlpha, hong puahpha ding pen, mate, hong lampha ding pen kua hiam cih leh i siavuante hi lo, insurance hi lo. Amen. I company hi lo. Paycheck hi lo. Hong laih ding, hong lumlet ding pen Jesu hi. Na haksatna khempeuh Topa kiang sun in. Kei bang khat nung deuh in zong ka kal sungah suang om ahi ve. Suang om in ah, deih na lua hi ta. Ci ning thei lo. Kei pen thungetna tawh nih vei ka kal pana suang leng khek hin. Hinah Pasian muang maw upna tawh thungen. Deihtakah thungen. A tua thum veina pen hi zo mahmah nawn lo. Ka khulnel bang suak kei. Hinah kitom kei. Tua leh ka thunget pen a tawpna bang ngen ta ka hiam cih leh, Topa, nang damsak zaw ding maw? Kei zah tawh pai zaw ding. Hi ta. Nong damsak kei leh pai ding, bang hang hiam cih leh a sih ding bel kihta hi keng. Hi nong ai ve. A yang a sih ma thuak pen hi vaw. Mataw, si ding bel si ding tak hi ang, ahi zongah sih ma thuak pen nuam pha lo ai ve. Deihtakah kinuai na hi thei nawn mahmah lo. Tua ciangah ka lawmnu kiangah phong inah pai kithawi. Tua zingsang nai 7 khawng a ka khulnel khawng a tol a tol hi ta. Pau zong pau thei nawn lo. Dang khawng keu gawp. Cia sikhan pai inah a sikhante hong hong hih pan register khawng bawlsak, tua register bawl tawh kei si ban dingin kinawh un ci. Tua leh hi thei nawn lo cia emergency ah ta inah tua tengah bel Senpi ci ni maw. Inah tua teng khempeuh pen a scan khawng hoih ta hi ciangah suangtang thum om hi ci mawk ai. Khat bang pen nak gol lua hi ci, hi cia bang ngum velval inah a bang khat tungah, aw laisa hi mawk maw ci, ka lungsim sungah, aw kei pen suang tawh a lamlam hi mawk veng e ci. Ahi hang hih suang pen suang manpha la suak lo ding ci leng. A suang manpha pua lamlam khawng hi leng vel phamawh lo e. Suang zat theih vel lo khat sungah pua pua lam pen Senpi lo ai ve. Amen. Tua ciang kei zong Jesu min tawh nawhkhia. Hih pen manlang tak paikhia. Tua hi a dongpi a papi zi nau suak ding kithawi. Tuni na sun thapai thuak suak lo. A zing ciang thuak suak nai tuan lo. Bang ci ta hiam cih leh a ni nih ni ciangah thuak zo nawn mahmah lo ci. Paikhia mawk ve, tam sawm nai maw ci. Kei zong hawlpiak ka hawl paikhia lo mawk. Tua ciangah kei zong USA dong pua phei. USA ang pua inah tu nunga danman khawng kizaihsak, ultrasound khawng zaih. Inah hoih taka checking bawlsak, kei pen tua dan tua dan hi ci gen. Siavuanten zong hoih taka ang check inah nungkala a result hong pai inah bang gen hiam cih leh na kal sungah bangmah om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nambat khat koih ding. Topa hong damsak in, ka innkuan hong damsak in ci phot ding. Ka tapa, ka tanu a pianthak nading khawng ci phot lo ding, nang piangthak phot ding. Halleluiah. Na pasal pianthak nading hi nai lo, nang piangthak phot ding. Nute, amen. Thungen ngen nu na hi nak leh na pasal nang gen kul hong khel ding. Note pen na pasal thum lo mi leh zong na gamtat zia tawh na pasal thum mi hong suah theih nadingin ci mawk ai ve. Amen. Antang thungen pai. A bang dian no hin sung nei ci dih sak gawp maw. Bang ci lawmlawm geuh in ngak kit khat vei. Ni khat in om lo khawng it ci pah ni a nua ci bang khawng ci phei pah saisai lo ding. Khat bangin bang ci hiam cih leh tua dan a antang thunget man ciangah nupi khat a ciah ciangah tua dan a han phei leh a pasal in a liang beng kheuhkheuh ai ve. Lawm aw, antang thungen pai nawn dah mai in. Bang hang hiam cih leh na pai loh ciang nuam tuam zaw hi. A cih lian leh a lawmnu zong dai pa lian hi ci. Tua ciang ei pen antang thungen thong pen kithuak lah zaw thei e maw. Tua bang hi lo ding hiang. A thungen nu hi ngiat ding hiang. Amen. Esther kumpi, Esther a lianlian e gukna sungah Esther kumpi nu, hei, kei kumpi hun tungtung, kei kumpi inn sung tung ta, kumpi nu hi ta ngei, na gen ni ngei, ci ziau lo inah thu na ngen un. Kei zong ka nasem teng tawh thu ka na ngen ding hi. Innkuan sunga ding hi kei. Amen. Minam bup suahtak nadingin nute aw na thungetna uh kisam hi. Praise the Lord. I USA gamah bang ci ding hiam cih leh, i USA i tun ciang pen bang tawh kibang hiam cih leh, i khanglui pau a tagah nawi mu a cih dan. I veka sum zong ngeingai, i banga i uan ngoi pen 3000 khawng hong hi leh pen tamsa lo pai inah USA kumpipa sangah hau zaw dan khat a hi pah phuauphuau mawk hi ve. Sorry. Amen. Khangnote limten ngaihsun. Tua na khasum khawng tawh en lah nai kio. Tua na pate na nute kum tung lecin na pilna sin pen na khawm thawh dih ve cin. Tua ciah pilna na pia sin lai dih. Amen. Halleluiah. Esther kumpinu pen bang hangah Esther kumpinu hong suak hiam cih leh, Vasti inah aman a kumpi hihna pen na zang khial kha hi ve. Kei kumpinu hi la ling cinah kumpipa na sap leh na pai lo ek hi ve. Tua man amah pen kumpi hihna, kumpinu hihna pan kinial. Tuni inah na inn sungah nang pen thungen mi hi in. Innkuan sunga ding bek hi loin i gam a ding, i minam a ding thungen mi hi ta in. Topan thupha hong pia ta hen. Nu hoih i cihte pen a panmun pen a pasalte kizepna hi ci hi ve. Paunak a lian 12 a neu 4na sungah a pasal minthanna hi. Sunglam kizepna, guhnatna a kang, guhnatna a damsak zi hi mawk ahi ve. Amen. Papi khawng a nui zo mel lo na muh leh amah hi lo, a gei-a khat. Papi khawng a maitai den khat na muhna a dang hi lo, a gei-a khat om ahi ve. Amen. Tua ciangah a maitai siusiau papi khawng na muhna leh a zi hi pah lel. A kung keu dek tak kei khawng na muh leh bel a na zi. Bang hang hiam cih leh innkuan sungah papite kizepna pen a zi hi ci mawk ahi ve. A pasal kizepna, a pasal i hihna a lakkhia pen nupite hi ci ve. Praise the Lord. Tua ahih maninah pasalte, numeite pen na i tavuan inn sungah ahi zonginah i panmun pen a piten thupi hi. Paunak a lian 31 a neu 24na sungah pasal tungah thupha bawl, thusia tun ngei lo. Dena, Sunday school naupangten zong gen. Paunak a lian 33, khai i vekinah Lai Siangtho pua tengin lempak ni ni. I tawpna lam hi taite simkhawm ni maw. Paunak a lian 31 a tangtangin a dok ninah. Zolai simna, sim kisinna zong hi ei guai. Ei pawl pen noptak ei maw thugen. A ngaih nuam na sau hia? Neu tektek ka hia bang cia hia? Neu tektek in Huasing Lamte bang khawng nong hen phei khak uh leh senpi het lo dei. Kineu vet kei ni maw. Ahi ciacia man ken ni ei. Amen. Tua i cih pen bang hiam cih leh i mit khawng si, i ci ci lang i muh peuhpeuh neu tektek in mang ngai ve tawm a cia. Tua cia kineu vet lo ding a ci. Paunak a lian 31 a neu 12 panpan ni ei. Sim ni ei. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amen. Numeite thusia tut ding khawng kin lo lo ding. Cihte kul lo. A khan tawntungin ci ve aw. Amen. Pate ni khawng beka thupha va bawl ke u aw cia va zut ding hi loin a khan tawntungin ah ci mawk ahi ve. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah bang hi? Thu hi kei vaw, thupha bawl hi. Amen. Thupha bawl ding. Amen. Ei pen ei tuang kibawl le bek ute. Hong tua cih leh, hong tua cih leh, ka pasal tua cih leh hi den kei. A nang e leh na tua ci hia leh. Hi mawk ahi ve. Cia pasalten pen maw, numeite pen i kiten ma a ngit lua i ngai lua i kici ci ahi ve. Ngah khit cianga nang pan ding hi ta hi ve. Inn sungah tun cianga kibel hei ta, na khempeuh kibel hei. U aw ngit lua i kici ding. Tua pen thupha hi mawk ahi ve. A kisapna na gen gel le na pasal heh tektek ding hi lel. Tua hi cianga nang na en gige vo. A khangno lai-a a sia mahmah pawlkhat pen zi hong neih lian le kikhel vingveng. Tuate pen bang hiam cih leh zi pil hi mawk ahi ve. Pawlkhatte pen a tangval lai-a biakinn sungah nuamsa kei, lam kei, diang kei na hi mahmah lo. Zi hong neih lian le puduk sa in kesukin hua tawng dongah tungsuk mawk ahi ve. Tua pen zite hang na hi gige ve. Amen. Tua ciangah Sia Do Khup in bang gen hiam cih leh, no numeite khawng pen zana inn tuan ning hun tai na nu ci-in ah i pasal, na pasalte in hong dawn lo hang a lungsim sungah tampi tak dawng hi ci hi ve. Zingsang thawh ciangah mote lo kuan khin ta. Nu tawh omkhawm. Ken maw bawi, nang kong ngakkhia na zi neih ding khawng nang thah bek mai ngakkhia. Ken maw nang it cih taka hong it hi na. Hih bang ciangah na zi zong ken hih zan ciangah bang a ngaihsun ding, hong hi ding sa lo ken deihsak taka ci kei. A ciangah ka zi la paih ding la, suihkhia dek ding la hi lo deuh. Ka nu la cih hi na, pasal guhtui a kangsak tua kammalte hi gige. Amen. Tua ahih manin numeite pen i mawhpuakna lian mahmah. Pasal nei, na meigong pah nop kei leh na pasal hoih taka a lungtang damsak ding na hi ve. Praise the Lord. Adam na khempeuh tungah Pasian in miksi pan saipi dong a bawlsa ganhing khempeuh kikhin muaimuai, khatkhat a paisak. Miksi ci, pai o. Cia a min a banban a lo in a gol pen nangawn a lawh khit, a min a phuah khit ciang a lungsim a nuamsak zo om lo hi ci hi ve. Amen. Adam hanga numei kibawl hi na, bang hanga kibawl hiam cih leh a lungsim a damsak ding ci zen ahi ve. Halleluiah. En pen pasal i huh ciang i sum zon i pai zon innkuan sungah cihte pen en i huhna sakha hi hang. Ahi zongin ah na pasal lungtang a damsak ding pen nang hi teh. Halleluiah. Na pasal hong dam peuhpeuh le maw, innkuan khat, nupa khat om in ci ve inn lamah. A pasal in a zi mah nuam. Hih nu pen bang ci leng ma thei ding ka le ci a mak nading zongzong. Ci, zingsang tho baih lian. Khuavak ma tho. Pai vingveng. A lo, a lo ah singtum khat pua ciah lenlen. A ngaihsutna bang om hiam cih leh, innka deihtak khesuk ding. Innah, thakhat ang lau ding innah, ka zing tho ding innah. Bang dia nang tua ci nem ci, manlang tak ciah ci lian ding. Hi lian ai ve. Tua planning tawh lo lamah pai phenphen. Inn lam tung a tun lian le nisuah tawh kituak lian. Deihtaka en giaugiau innah, kua inn sungah kipeipei mai ci lian le vitsa deihtaka den suk lian. Nuai lau na peuh mai ngei ci. A zi hong liang, hong diang kei. A delhkhial le a pasal na na hi. Ka laisai uh lawmlawm zezen. Hel khe zezen. A bang dia nang hih zah pipi va pua maw, ken nang a koi a pai hiam cia, nang a hih teng a va pua hi ge mawk maw ci. Ama ngaihsutna tawh hong kilehbulh lian a cia. A bul zong om lai va pua lai ding ci ahi ve. Amen. Nang sumzonna hangah na pasal a lungkim pah zuahzuah na sakkhak le hi nai lo. A lungsim damsak phot ding. Amen. Halleluiah. Pasal khat in thu ngen ahi ve. Topa, ka ci damsak in, a dang teng kei le kei na kisik ning ci ahi ve. Halleluiah. Na pasal a lungsim damsak lecin a dang teng amah le amah vaihawm ding ve. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ni ei guai. Cih bang hi. Tua ahih manin ah zi hoih i theih nadingin Timote a nihna, sorry, Timote nihna lian 1 a neu 5na sung i et ciangin ah, Timote tungah Paul in bang gen hiam cih leh, na pi mi kician khat hi. Na nu Lois zong thu upna sungah a etteh huai mahmah hi. Cihnopna, nang pen khang kizom a, Pasian thu zong upna sungah a picingsa hi teh a cih theih nadinga a pi khang panpan mawk ahi ve. Halleluiah. Nang khang pan Pasian thu hoihtakah na zuih nak leh na tu khang dongah kip ding hi cihna hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. I tawp nadingin ah Peter masa lian 3 a neu 16, sorry, den ai lai san simna zo nai khang hi. A neu 17, Paunak a lian 31 a neu 17 sim lai ni. Paunak a lian 31 a neu 17. Khat, nih, thum. A niksing tenin a puanban zial a, thalawp takin na a sem hi. A puanban zial in a pasal a tum hi ci lo maw? Amen. Na sem hi. 18na, amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Na nasep pen, na innkuan sungah dia na nasep pen, na anhuan bek nangawn zong a manpha i lam thei ding. Na pasal a dia coffee hai khat na bawl zong a manpha i lam thei ding. Amen. Na tate a ding a puan na sawpsak, amah i school a sang pai nadinga na i banga na kisaksak, a van a bek a puan na hihsakte pen a manpha mahmah ka hi cih kitel theisak ding. Amen. Kei bang ka nu a manphatna koi pan thei ka hiam cih leh, gampuah minam dang lakah kei kia ka om ciang puan nangawn sawp thei lo, khep thei lo, khep sawp kul, khep kul tai ciang, aw, nidanga ka nu nong na hihsaksak hi mawk ahi ve cih pen kiphawk pan ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah nute nasep khempeuh pen a manpha i lamtel ding. 20na, a zawng mite tungah amah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. Hih pen nute tavuan hi mawk hi. Meigongte hehpih ding. A cimawhte huh ding. Tua pen nute mawhpuak hi. Halleluiah. 23na, thukhen upate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. A pasal zeppih a sem, a sunglam zem, a pualam zem. 28, a tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kana hoih kuamah om kei ci-in a phat hi. Na pasal phatna na ngah ta hiam? Na tate nu aw hong it mahmah ing cihna aw na za ta hiam? Na tate nu aw thupi lua teh cihna aw na za ta hiam? Tuni-in ah Topan nu hoih i theih nadingin ah thupha hong pia ta hen. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Halleluiah. Peter masa lian 3 a neu 1, a Lai Siangtho gen cian nawn thei khang inah i hun tom tam lo khin tai maninah, tua teng zong nak kicin mahmah ta inah. Peter masa lian 3 a neu 1 paninah 6 ciang sim ni. Peter masa lian 3 a neu 1 paninah 6. Na muh kawm, na zon kawmkawm na ken hong sim ning ei, i hun makhat paipai maninah. Na muh kawmin na zong vo. Tua mah bangin zite aw, na pasalte uh Pasian thu um lo ahih khak leh na gamtatna hangun Pasian thu a up theih nadingun na pasalte uh thu na mang un. Kampau kul sese loin na gamtat hoihna uh a muh uh ciangin Pasian thu hong um ding uh hi. Na hoih nadingun puatham kizepna ahi sambawlna. Amen. Samtansakna, samkoisakna cihte pen tua kipan hi loin hua pek pana a na kipan hi cih thu hi. Kham le suang manpha tawh kizepna, puan hoih nono silhnate na bulphuh kei unla, na zang kei un ci lo, na masak kei un. Amen. Biakinn sungah kizep pen hoih hi. Ahi zonginah na sunglam zem in. Amen. Kham le ngun tawh kizop pen manpha hi zong kilawm hi. Ahi zonginah sunglam kizepna na zang in. Na bulphuh ding pen bang? Sunglam kizepna hi ta hen. Na hoih, eh? Pasian muhna ah a manpha mahmah ahi lungsim puakzia, a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Nak manpha mahmah hi ve. Halleluiah. En pen a puatham kimuh, kizepnate pen en a laisai cinah, gentehna biakinn nong pai pen upate zong lungdam ahi ve. Ka laisai mang kikhawm thei ei. A hiang sunglam taktakah biakinn sung na tung diam ci pen Pasian in nang tunna na pumpi tawh nong en lo, na lungsim ahi ve ngen. Halleluiah. Pawlkhatte pen OT khong sem leng bang tu laitak khong bang khong ka sem tem ci. Biakinn sung pan khong a pualam khong tungtung. Tuate ahi ve gen. Tun zong pawlkhat pen i kikhop pongman sang sau tai cianga i lungsim pen paikhia khin ta thei. A paikhiatna pan ong cia un. A kei zong pen a thei a ong gen ka ve tua pen maw. Kimuh cil ai cianga am khe mahmah ding. Hin a laihpuai tawh kong luisuk hi lai ve tua pen. Ko zong vah taka a sunglam mahmah zong vahsak lo mahmah, laihpuai vive, gaih zawh lo ding ve tawng na cia, tun zong na gaih loh tek khat vua, kha khat sung bang i kimuh loh hun sung tantan na khom ding vua, laihpuai tawh kong piak hi. Amen. A banah, a beisa hunah Pasian muangin thu um numeite in a pasalte uh thu mangin tua bang danin a hoih nadingun a kibawl uh hi. Sarah zong tua bangmahin gamta a, a pasal Abraham thu mangin Topa aw a ci hi. Note zong a hoihin gamta in bangmah launa nei loin na om nak uh leh tu-in Sarah tanute na hi ta uh hi. Praise the Lord. Khut bengin Topa pahtawi ni ei guai. Khai le i vekpi na dingto ni. Hinah tuni a i thugen pen tua tawh a khup hiang i Lai Siangtho bulphuh pen Peter masa lian 1 paninah, Peter masa a lian 6, a neu 1 pan a lian 6, a neu 1 pan a neu 6 ciang maw. Hinah i kizepna pen nute bek i gen cianginah a thulu nute nih ahih man a gen hi hang. Pate zong tua bangmah hi hang. Khangnote zong tua bangmah hi hang. Maw, i panmunah i om theih ding nakpi tak kisam hi. Tua ahih maninah tuni inah Topa mai-ah i lungsimte sungkhia ding hi hang. Dena i worship la, i bullet dena zong bel i tawpna ding la om khin inah ahi zonginah a dang khat sanin a worship teng ka to un la maw. Inah tuni inah ka inn sunga dinginah a mun dang gen nai kei ni, i pawlpi sung zong gen nai kei ni, mate, kibulpatna ahih maninah ka inn sunga dinginah Topa ka mawhpuakna tel ta ing. Aina, i mawhpuakna, i position, i dinmun, i panmun tel ing. Nute ni ahi hang, nute bek cih nai kei, pate zong maw, khangnote zong ka panmun tel ing. Topa aw, tua panmunah pan ka lak theih nadingin tunin na Kha Siangtho huhna ka kisam hi, na cih leh ei tha tawh kizo lo ding hi ei. I theih bel thei hang. Ahi hang i zawh nading, i sep theih nading, i sep zawh nadinginah kua tha kisam hiam cih leh Kha Siangtho tha kisam hi hang. Amen. I vekpi na mitsi ni. Topa na Kha Siangtho in tunin ka panmun theihna ah ka dinkip theih nadingin, ka panmunah mun ka lak theih nadingin tuninah kei thangguan in, ci-a lunggulhna na neih leh na khut taklam hong lam in. Tu-in ah i lungsim ah na khensatna pen nang le Pasian kal hi maw? Nang le Pasian kal hi. Tua khut lamteng hehpihna tawh i tutna mun pan ahi zongin ah, a mai ahi zongin ah, na khukdin nop leh na khukdin, nong paikhiat nop leh nong paikhia inla, na khukdin nop leh tua munah na khukdin inla, Topa aw, tuni-in ah nang itna lo, na Kha Siangtho lo kei thangguan ding om kei. Tuni-in ah kei thangguan in, ka theih thute, ka zak thute, ka innsung mahmah panmun ka lak theih dingin, ka dinmun a ding thei a, nangma hoihna ka muh theih nadingin, ka tate a dingin, ka nu ka pa dingin, ka zi a dingin, ka pasal a dingin ah ka panmun hong lasak in ci-in ah Topa maipha zong ding, itna thute lungngai ding. Pilna siamna tel zo lo, a piak thei lo, lamdang nong itna. Kei kiang un om ngei lo, kei nong itna om ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Nupa ki-itna ciang hi kei hen la, na zi le nang kikal ah, na pasal le nang kikal ah Jesu Khrist hong dingin, mawh nei lo pa eite kikal ah mun la a, Kha Siangtho in mun hong lak theih nadingin, i nute tungah, i pate tungah, Kha Siangtho aw, tuni-in ka pa hong zahtaksak in, ka nu hong ithiamsak in, Kha Siangtho aw, nang itna kisam ing, ci-in ah Topa maipha zong ding hi a. Halleluiah. Hey. Nong itna lamdang hi. Tua hi e. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka innkuan nuntakna bulpi uh nangmah hi teh. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna. Nong itna. Nong itna Jesu. Na singlakte itna ngai ve. Na tonpihna ngai ve. Na ompihna ngai ve. Na kithuahpihna ngai ve. Itna Pasian. Itna la ngai ka sak ding thei mah. Yeah, yeah, yeah. I taksa tawh i zi it sawm ciang, i taksa tawh i pasal it sawm ciang, i taksa tawh i nu thu i man sawm, i pa thu i man sawm ciang hi thei lo hi. Tuni in ah Kha Siangtho aw, kei hong huh in. Kha Siangtho aw, nang deihna lampi hong khai ci ding hi. Kha Siangtho kimakaihsak in. Na dinmun ah na dinkim theih nadingin, na panmun na lak theih nadingin tua Kha Siangtho hi kisam. Halleluiah. Thuhoih thumanpha tampi gen ding a hong pia zong hi. Nong itna thu bang hong bun zo hong kei. Halleluiah. Tua hi ka nuntakna bulpi. Kei hong pai ing Topa na khe pua ci ni. Ka hatna in cin kei ci ni. Ka pilna in ka theihna in cin kei. Ka innkuan a dingin Topa ka pan hong kipsak ngiat in cin Topa mah kiang. Topa maipha zong ding hi hang. Topa maipha zong ding hi hang. Halleluiah. itna Pasian. Itna Pasian nangmah na hi hi. Mawhnei le mawhnei kikalah nangman mun hong la in. Pasal le zi kikalah nangman mun hong la in. Tate le nu le pa kikalah mun hong la in. Ka innkuan uh hong nopsak ding Kha Siangtho. Mawhneite kikalah mun hong la ding Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Singlamteh tungah na kikhai laitakin zial le vei-ah mawhneite kikhai a, a laizangah mawhnei lo tapa na kikhai mah bangin tuni-in kote inn sungah mawhneite le mawhneite kikalah nangma Kha Siangtho mun kong pia uh hi. Kote dinmun ka thei uh hang ka sem zo kei uh hi. Ka sem thei kei uh hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho tuni-in sepzawhna hong guan ta in. Na ompihna suang kha lecin tuni-in ka innkuan sung uh hong nuam ding a, ka pawlpi sung hong cidam ding a, aw Topa ka minam sung uh gualzawhna om ding manin tuni-in na Kha Siangtho kong muak kik uh hi. Nungak tangvalte tungah, nupi papite tungah na khang bua inla, ka panmunte uh ka theih ciang bek hi loin tua munah pan la thei a, innkuan nuam ka seh theihna, ka suah theihna dingun na Kha Siangtho in tuni-in nute ni-in ah na tate hong hopih kim ta in. Nute bek a ding hi kei Topa, pate zong hong hopih in, tate zong hong hopih ngiat ta in. Na hopihna kammalte hong hisak ngiat ta in. Tu sun a ka pulak uh kammalte na sathau hong nilhsak inla, mi kim a dingin ah, aw Topa, inn sung a dingin ka vekpi un ah Topa ka khantohna uh le ka kimuh kik uh ciangin a lamdangte cipannate hong zasak ta in ci-in na maipha zongin Jesu min tawh kong kiap khawm uh Topa Pasian aw. Amen. Nuam a ngei le Topa in ma kim thupha hong pia hen aw.